RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulu nuai pan Misiangtho Cornelius le Misiangtho Cyprian-te tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Cornelius in Italy gamah suak hi. AD 251 kum, pawlpi a kibawlsiat mahmah hunin Pope dingin teelna ngah a, tua laitakin Africa gamah pawlpi upna tawh kisai buaina kiselna tampi piang hi. Mi tampi upna mangthangin pawlpi sung pan taikhia uh hi. Tua bangin Catholic pan a paikhiate pawlpi sung pan hawlkhiat nading siampi pawlkhat in a thukim uh hangin Carthage siadawpa ahi Cyprian in kisik kikin pawlpi sungah hong ciah kik nuamte pawlpi lam pan dawntuah nadingin a genna thu Pope Cornelius in thukimpih ahih manin Novatian lungkim loin amah le amah Pope pa thu a langpang mi khatin kiciamteh hi. Amah pen pawlpi tangthu sungah Pope a langpang masa pen ahi hi. Tua ahih manin amah pawlpi sung pan kihawlkhia hi. AD 253 kumin Emperor kumpi Gallus in pawlpi nasiatak bawlsia leuleu in tua hun mahin Pope Cornelius a omna khua pan hawlkhia hi. Pope Cornelius in gentheih haksatna nasiatak a thuak khit ciangin si hi. Tua zawh kum 5 a sawt ciangin Topa Jesu thu teci a pang dingin Cyprian hun hong tung ta hi. Kumpipa in Cyprian pen zalian a ngah nadingin Emperor kumpipa biasak hi. Ahi zongin Cyprian in thuman thutak adingin ngaihsutsut ding kisam lo hi ci-in dawngkik ahih manin kumpipa a heh mahmah a, tem tawh a ngawng a tan nadingin thu pia hi. Tua bangin sihna dan a piak ciangin Cyprian in Pasian tungah lungdam ko lai hi. Tua khit ciangin amah a that dingte sui tawn 25 pia hi. Thahna a thuak ma-in tua lai-ah khukdinin thu ngen a Pasian tungah ki-ap hi. Misiangtho Cornelius le Cyprian-te aw, kote adingin thu ngetsak un.